Omegi ki lumegi. Rwot wamini ni imak cinge iwot kwede, wek paco ma en ogoto olokke odok maleng, wek kit kodi jami ma kit man ogik ki i kome pe omedde me cito anyim. Rwot Yecu olony paco man. Latinwa man kilwongo ni Kilama Tony Ivan. En obedo latin pa Opio James me Baikat ki minne kilwongo ni Mego Aya Kati. En obedo nya jo aloko lum pa Bali me Langol. Dong lalyel latinwa ma enene matin wun wubino ka konyowa lwokone-ni, eni latin ma nongo pud tidi, kinywalo i nino dwe adek-ki me dwe me aboro mwaka 2018. Ka dong kwone orweny i nino dwe 11 me dwe me adek-ki mwaka 2023. Man nyuto ni latinwa kwo pi mwaka ma romo angwen ki nucu keken. En omako baticimone i Holy Rosary i dwe me 12 mwaka 2018. Ocako kwanne me nursery mwaka mukato-ni i Good Road Nursery and Primary School. Ka mukwongo otyeko iye mwaka me acel me nursery ma kilwongo ni K1. Mwaka ni enoni odonyo i mwaka me aryone ma kilwongo ni K2. Ci dong Lubanga dong olwonge ko, kit ma dong wan waneno enoni, en dong watimo peke. Latinwa man tone pe to ma watweyo ni kong kitweyo dano-ni, ento to ma kidiyo iye tektek. Gin ma dong otimme man dok biwaco ripot pa daktar me post-mortem ma gin gutimo kare ma lato dong kicwalo i ot yat. Latin. Minne ocubo acuba ki pala i kore. Pala omako adunone ki obone, obalo aduno ki obone oko. Cobo lok ngete bedo ma romo abicel weng min latin omako oturo oko. Meno aye kit ma latinwa oto kwede. Co mine aye ma olwenyo i kome ki pala keto rem madwong weko oo i to matin-ni. Dong amiti akelwu niango bene i gin mukene ma bene otimme ma lubbe ki Cira mubino gang kany. Latin ma wun wuneno kombeddi-ni mubedo ka juko Kony mogo pire-ni, meno latin ma minne i nge neko latin madit en-ni okato dok i kome ki lweny acel. Wun wuneno kor latin kit ma tye kwede, pala oromo kor latin woko, pala tye ka kare ma romo aboro, en wuneno kom latin ma titidi-ni. Macin i latin okati wa woko, ma wuneno kore ene-ni, meno dong tek pa Lacwecci ki ludaktar aye dong. Gulwenyo guboyo en wun wuneno-ni, ci wuket lega matek pi latin-ni, pien latin matidi kit-ti eno-ni, dok pala ma romo aboro, enoni pe gin mayot. Ento tek pa Lacweci, Lacwec owaci, Wawek kacel-li, agwokkiwu, wukok kwede. Man en aye jami mutimme malit i ganga kany, wek otingo ma tye woko kany-nyi, ci oket wunu i lega. Rwot Yecu, in ikoko laremi Lajaro muto, kwe cwinywa, in ikwe cwinywa i canwa man, wakwayi man i ye. Ocane odwok mege piny. Wun wutelo dok Your spirit, Lord Jesus Christ. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, Jesus Christ. Ivan ci adong ki kuc bot Rubanga. Wageno ni in dong itye bot Rubanga ka ma adegadega ki nyeko pe ki raccwiny pe iye. Wii pe owil i komwa ba, leg pi wan. Wek kuc ki mar pa omego obed i kinwa kany. Kricito oto, Kricito tye, Kricito bidwogo. Jami timme, dano winye i kingi, dano bene pokke. Ka dong inen jamine pe tye kit ma nongo wun wuwinye kwede, ber ni myero in ia iwek lawoti wek en obed kit ma nongo en kwone tamme myero obed kwede. Pien ka in ineko nyo ikwanyo kwo kekene pe pa latin keken, kadi wa pa laco nyo pa dako. Eni dong ikelo bal madit i paco enoni. Wagwokke wunu, romo amonga, miyo tam maraco, tam maraco ma watye ka mine i kom monwa, gin mo wanongo dong, tam maraco. To wang ceng oter ci oter ci in bene ibinongo megi ciki. Man cwer cwiny mo watye kwede ma pe wamito lakwede gine dok omedde i ariya kany. Watye ka rwenyo lutino kwan, watye ka rwenyo anyimwa, wamito ngo? Man stool pa latin ma bedo iye ka cang i komme odongo nono, who is going to compensate on that one? Omera Ivan me Mega kacel ki Lakwed TV nicakke ma peko eni otimme, gin pe oweko wa girwec, gicwalo kwena i yo mapat pat, giniang status pa latin mudong ma kome tye makwo ni nio wa tin ka nongo neno pud gin gitye ni. Lukumu amito waco gin acel ene ni maromo dwe acel Peko ma lubbe ki kukukuku me ot warwenyo dano makato apar, ladit meya, kacel ki lutic pa NGOs jo ma tiyo i level mapat pat. Eni mito wan kacel ki lutela rwom mapat pat wakati ka yabo wang ki pwonyo community wa jo mularre bene mitte lega ki pwonyo ot gibedo nining wek peko ma kite eni ojwiki i kin paci. Amito waco gin eni ni atye disappointed i opic pa LC1 me Vanguard Cells. Pe aniang ka LC1 dong oao nyo kome tye. Amito LC1 ki executive omyero otel cokciwu malo. Pien peko eni kono pe obedo peko ka ngat mo reporting lok ma tye i otte arem malit okelo iru apala ci olingo pe o taking up responsibility ma wun wutye iye ci o wa peko. Man eni pe nyuto gin ma lwak ocime opic ma wan watye ka telone ni. So wa iti lok eni and wa itiyo seriously. Peko ma opoto i paco kany. Mitte ni wan ducu kong walwod iye macalo wan Acholi, macalo wan anywalli, pien lakodi peko ma opoto kany i kom latinwa-ni pe pe ocakke ki kany, ento tye ka medde ameda calo mac oro. Ka ineno mot i nino ma latin eni peko timme kany, Driver acel ma bedo cobo kome di lyelle tye i bar kuca, bar ka ma dwol tipa, dako-ni otongo ngute. Awobi acel ma a ki i Bidda ma bene tye laroo kwede omako tol odere oko. I ngetwa yo moro kany, latin matidi ocobo nerone oneko pi capat. Weng i cabit acel keken jami-ni tye ka tine. I laroo pece kombeddi watye ka yiko latinwa eni ma oto to alany ma cinge aye kiketo i kome i bar kuca ka underground. Lutwo lori ducu gitye ogure kunnu ka ma lyel bene tye iye. En kit peko eni acel. Eni ka wan walwori wanongo ni gin ango ma tye ka timme. Cwiny me gero madit tutwal i cwinywa ni pingo? An atamo ni wan ludito, lunyodo, lutini, lutela weng myero wanenu ni man gin ma pire tek. Lweny obedo tye i kumalo me Uganda pi mwaka makato 20, ento wan watamo ni ricac dong oling, lweny dong peke, lutuwa lweny pud pe otum. Lweny okoppeko odonyo i wi dano me odi kacel acel ducu. Dano weng tye ki arem mapapat. Tam pa dano cek. I Acholi ma naka yang lok man, dako ki laco romo waci an abineki, abineki ento pe neki matwal. Ento i kare ka dako dong owacci nyo laco owacci aneki, neki bene ada.